Di puncak pegunungan yang tinggi dan terjal, hiduplah seekor kambing gunung yang kuat dan tangguh. Dan di langit yang sama, terbanglah Raja Elang, penguasa udara yang memiliki cakar tajam dan penglihatan yang luar biasa. Suatu hari, Raja Elang yang lapar melihat kambing gunung dari kejauhan. Dengan rasa lapar yang membara, ia memutuskan untuk memangsa kambing gunung. Raja Elang meluncur turun dengan kecepatan tinggi, siap untuk menyerang. Kambing gunung yang menyadari bahaya yang mendekat, mencoba berlari sekencang-kencangnya dan bertahan. Raja Elang mencoba mencengkeram kambing gunung dengan cakarnya yang kuat, tetapi kambing gunung berhasil membuat Raja Elang kewalahan. Serangan itu membuat Raja Elang terluka parah.